sa sarita ni Lola Angela. Bueno, ubing, agulima, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Ni Annalyn. Amoyo ubing, iti may sa lugar. Adda agasawa abaknang. Adda may sa nga anak da, kat iso ni Annalyn. Naragsak dagiti agasawa, gapo tanasingpet, ken natulnog nga ubing ni Annalyn. Ngem iti saanda aninamnama. Nagsakit iti grabe ti ina ni Annalyn nga iso ti impatay na. Kastaunay tiliday dagiti agama. Ngem iti panaglabas ti panawen, na iliwliwag damat laeng tilidayda, kat nangasawa manen ti ama ni Annalyn. Iso ni Flora. Adamat maysa nga anak na. Iti maysa nga aldaw, kat anya ti okasyon, Agustin. Apay ama kumikum unay dagiti baboonan nga agsagsagana. Anya ti isagsaganaan da? Wan gaya, jak na ibagakin ka. Sangay ni Annalyn inton bigat. 12 ti tawon ti anak ko inton bigat. Anya? Wen, Flora, isang masapol nga do ti may sagana at araon. Tadumaray dagiti lumugar ditoy. Anya? Dagiti mamirmiraot umayda dito yung mansyon? Una, tagas tamad ti sigod nga aramidan mi. Tunggal agkasangay ti anak ko. Maimbitar dagiti lumugar. Ken ura niya pasken dito yung mansyon. Maawis latta dagiti lumugar. Nga mamirmiraot dagijay. Nadudunglit da? Flora, di kag sao iti kasta. Tauray ko nam amamirmiraot lang dagiti agindag ditoy. Nasisingpad naman. Awan ti may bagak kadakwada. Anya? Iso arumbang la nasingpad tayo mat kadakwada. Wah, Ala, maturog tan. Tapno masapa ta makaring inton bigat. Taado tinaskan ama arami. Happy birthday, Annalyn! Happy birthday, Annalyn! Happy birthday! Kakabsat, agyaman na kiti idadar ayo iti kasangay ti anak ko. Ay, sir. Sigod ba't nga wawisan ta kamay tungkal kasangay na Annalyn? Nga oray, anya apas ka, na maangay dito yung mansyon niyaw, kat ay ta kamay. Wana, talaga kasta kakalugaran. Taagpapaghayam tayo mat. Kat pagyamanan mi unay, sir. Oray marigrigat kami lang. Tayo bilbilang ta kami, pagayam mo. Gaputa na singpad kayo. Mala, pagsasangwan tayo dagiti na isagana, kakabsat. Ang sakbay na, kantaan tayo pa ni Annalyn. Ay, sir. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Annalyn! Thank you! Anak, happy birthday. Thank you, Papa. Katagyaman na. Mga tayo. Ala kakabsat, mangantayon. Di kayo agbabay na, ado ti sagana. ay, buisit dagita tattao. Dakla kumakayat nga umay dagita tattao dito yung mansyon. Nagdudungrit da. Wan nga rod, mama. Agraraman dagita mamirmiraot. Makapadurman da. Mabuisitak nga rod kin ni Agustin. Takay kayat nakit din nga umay dagita tattao dito yung mansyon. Agbibisim dagita. Nagrarawat da. Wan nga rod, ah. Kasano? Itan sa langot ang makaraman itinatimas amakan dagita at tao. Kay kayat ni Annalyn akapulpulapon dagita adongrin. Ay, malpas da kuman amangan tagawidan. Wan nga rod, mama. Makarengrang da. Oh, Flora, Lenny, umay kayo na. Itay pa nga urayan kayo.
Ay na, Agustin. Amumot asa anak ana iruwam a makipulpulapul iti adu atat tao. Nang runa no kas kadakwada adong ret. Flora, di ka kumamatag sa iti kasta. Sana rumbang at agibas sitom ida, ta nasisingpat da. Kan man nagtulong da. Isang umay kayo, ta makipagragragsak kayo man. Laglagi pa, kasangay ti anak ko itangal daw. Kat, anya ko man, kasangay na. Pangasim Flora, di na ko mapagpungtute. O sige, mama. Tapno awan ti makunan ni Uncle Agustin. Oh my God! Sige, ngamjak kayat ti agbayag iti ayanda. Tadyak maanusan ti makipulangpul kadag ita mamirmiraot. Ay, rimaran ni Mamplora. Ay, naibaga orasyon, Ay, Mamplora. naibaga orasyon, Ma'am Flora. Saan anaimbag ti oras ko? Nukas kada kayo ti makikita. Auntie Flora? Flora, Agpay suman. Diyak kayat ti makipulapol iti kas kada kayo adong ret. Mamirmiraot. Ngam pinilit naklang ti asawak. Ay, no, kastakarat, ma'am. Magawid kami lagay. Pumaraw kami. Flora, anya ka kadi. Kakabsat, Pumaraw kayo. saan kayo pumanaw? Dinaklakdan Agustin. Tagpayso ti bagbagak. Agraraman dagitoy amamirmiraot. Sumardeng kan, Flora. Di na kumamot ipapait. Respetwam kumamot dagiti adday taglawlaw mo. Papa, Auntie Flora, di kay kumagapa. Pangasiyo. Apay ko maarespeto ida. Kat saan damat arerespetuan? Sumardeng kan ko naklangarudan. Talaga nagalas to galim. Awan pa ya pulos ti panagraw mo matkanyak. Ay, sir, sir. Ti baro. Kita nyo na, sir. Kupit. Sir. Mga... Ay, sir. Ipan tayo sa ospital! Papa, apay niya pinanawan nakmaten. Papa. Annalyn, basang. Nasakit talaga tinapasamak kan ni papam. Saanan anayabot iti ospital tibiyag na. Gapo iti panakaatake na iti puso. Wan nga rod na nasaling. Awanan ni Papa. Ulila ako na damang. Basol daytoy ni Ma'am Flora. No saan aga po iti kinaalas ti ugali na. Saan ko manapasamak ti kastoy. Nanasaling. Kasano ang paitan. Tawanan ni Papa. Awanan ti mangisakit kanyak. Di ka madanagan, basang. Addaak. Saan ka, abay-bayan? Itataawanan ti amam. Diyak kayat nga agpastrek ka kadagiti mamirmiraot at tao dito'y mansyon. Dagiti dungret. Nga Auntie Flora. Apay nga ikat sigod mat ngam umay da dito eh. Already si bibiyag pa'y day di mama. Gayam ko dalinlen kan dundon. Iso dati kay ayam ko. Saan nga rod amabalin? Nga man, Saan mo nga ipilit ti kayat mo, Annalyn? Manipod ita. Siya kun ti matungpal. No anya ti ibilin ko, iso ti masurot, mawatam, ha? oon, Auntie. Hoy, Annalyn? Labaam da ito'y sapatos ko. Ha? Oh! Apay ngagmulagat ka? Di mo kaya? Saan nga iti dayta, manang? Ngam. Ngaman niya! Ibagam ano, di mo kayat? Kwa, manang. Oh, apay, anya dayta? Kuha ngamin, mama. Ipalpalabak da ito'y sapatos ko kat di na kayat. Nagado pambar na. Ni, awan mo ti imbaga kadyak kayat ah. Hoy, sika Annalyn, saan ka nga agsadot-sadot? Laglagi pom, awanen ti amam amang isakit kan ka. Iso at di ka agsok-soker. Da kamin kinileni ti matungpal iti daytoy apagtangan. Imbagak dayta kan saan aya? Iso ano anyaman ti paaramid mi kan ka. Aramidam, nalawag. Wan, Auntie. Ala,
Aggunay kan. In kalabaanan ti sapatos ni Lenny. Darasam! Wan, auntie. Nabayagan apinalpaliw ta. Dagita nga gina. Ngam talagang awan tinagpaliwan ta. At dapay ngay malasto kalita. Nang runay dinatayan ni Agustin. Kat nakakaasi ni Annalyn. Wan nga raw. Agasam. Tatagabunda ni Annalyn. Talagang awan babain. Dagita nga gina. Kaasimat ni Annalyn. Wan nga raw. Kaya't dangay sudan ti agturay diti mansyan. Kaya't dangalmanan ti kinabaklang anapanawan dagiti dadakkel na Annalyn. Dayta ti Santa ngay palubos. Tano mapasamak dayta. Awanan na. Agpanag anakakaasi ni Annalyn. Iso masapo na bantayan ta na Annalyn. Saan tangay palubos at ang randa. Annalyn, ado tinagmorngan mi ken ni Lenny. Alaam taing kalabaan. Ha? Auntie Flora? Oh, apay, di mo kayat? Ha? Saan ang mabalin nga agsenyorita ka dito? Alaam dagiti nagmorngan mi talabaam. Darasam! Ay, oo, wan, auntie. Ma'am, saan niyo ko maapaglabaan ni Annalyn? Syakmat asigod timang lablaba ka dagiti nagmurungan niyo. Hoy, si Kasaling! Saan ka ang makibiyang ditoy? Ang ma'am, saan ababaunan ni Annalyn? Saan arumbang at agabwan niyo? Naglaing kan nga agsao iti kasta kanyak. Laglagi pam asyak ti amo ditoy. Ha! Ala, pumanaw kan ditoy saling. Ang Pumanaw kan kunak! Tibuok ko, ma'am! Auntie Flora! Ay, pumanaw ka na, nasaling! Manakibiyang ka! Ano? Ibog ka! Ibatan niyo! Umutin ka! Oh, kaya ka laot anay purwakak! Demonyo ka, Annalyn! Demonyo! Pasamak! Annalyn! Ansisit? Tika, agbutan. Siyak ni Ronnie. May sak agayam. Nabayagan aban bantayan da ka. Uray, iti si bibiyag pa'y dagiti dadakkel mo. Ngam italang anak pakita. Gaputaul ulpitan na ka ni Flora. Day tati Jack ipalubos. Anya? Wen, Annalyn. Nasingpat ka. Isoak, rumbang lang at tulungan da ka. Da kami ti mga sakit kang ka. Da kami kan ni Romel akabsat ko. May samot lang nga sisit. No, kasta. Sika, tinang ipurwak ka ni Auntie Flora, Ronnie. Wen, taglap-labasan. Ngam di ka matanakan. Tatda kami, amang bambantay kan ka. Agyamanat! Hindi ako makaturog. Pampanunutak da Auntie Flora kan manang Lenny. Apay ngamin ang naulpit da kanyak. Hindi da kay kayat. Uray di si bibiyag pay laang lady papa. Madin ti ipakpakita da kanyak. Kat nasing petak mat kadakwada. Annalyn! Ronnie? Adda ka duwam? Wen, iso ni Romel. Tibag bagak akabsat ko. Naimbag arabiim, Annalyn. Iso nagpakita kami. Takasarita da ka. Ha? Ikan ka, iti pan nakabalin mo. Tapno mabalis mo. Dagiti agina. Ha? Ikan kamot iti pan nakabalin. Tapno sanda kan Apolos amadangran. Diyak kaya tipan nakabalin. Adda ko makidawak no mabalin. Sige, agkid daw ka nga ron. Kay Paimi. Kayat ko, nga agbalin ko maanasingpat da Auntie Flora, kan manang Lenny. Tapno ipatignak mat ni Auntie Flora, kas pudpud no nga anak na.
Kastamat ni Manang Lenny. Kaya't ko nga ipatignak mat, kaspudpud no ang kabsat na. Tapno agbalinak mat ang naragsak iti danada, nga uray awanin dagiti dadakkel ko. Talaga, nasingpot ka, Annalyn. Wen, nasingpot ka nga, Bing. Iso mapatgan, tikid daw mo. Simmangpat nga rod dagiti agina a Flora ken Lenny ubing. Kaskid daw ni Annalyn. Kat inayat kan impateg ni Flora ni Annalyn kaspudpudno nga anak na. Kastamet kan ni Lenny impateg namet ni Annalyn kaspudpudno akabsat na. Kat nagbalin anaragsak ti pamilyada. Ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ubing nga insurat ni Mary Jane Castro. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.